Yes, unammineq aallarteqqippoq. I-69 quleraaqqalluni siuaqqavoq. I-69-ikkut arsaq aallartinnikuuaat. Asiaq Bach Juul arpalisseriarneqartoq siulliuffigineqarlunili. Annika Kvist Jensen, kingumakanna Christine Nielsen. Nammineq misiligaluarpoq. Annertooq Egede Annikamut. Uterteqqillugulu. Aana målmand kasanngorullugu. Målillu nappasueqquinnarlugu. Arsaq sinaanut animmat. T-41-kkut arsaq sinaaniit aallartippaat. Arpatasseriarneq sakkortunnaalaannguarlugu. Målmandip kasanngornissaanut periarfissamik pissarsingajavilliinnarpoq. I-69-ikkut tunioraannertik iluatsilluavillugu iluaartitsilluni isertitsisuuvoq Christine Nielsen nummer 8. I-69-ikkut ajunngivissumik putusiuillutik periarfissarsiortariaqarput tunioraalluartariaqarlutik, takussuarput uani iluatsissanerat. Tunuata tungiminnik tunioraallutik unammisami qanoq inissisimaneri takulaariarlugit qummut saassussipilullattaapput. Arnaq Borup Egede misiliigaluartoq. Målillu napasueqquinnarlugu illuatungaanilu. Arpatasseriarneq aamma sakkortunaalaarneqartoq. Christine Nielsen. Periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq. T-41-kkut imatut presserisorsuunngillat, tunuata tungaani utaqqikannarneruinnartarput. Takussuarput uani. Aanalu Karen Brandt. Målmand kisinngorlugu periarfissaqarpoq. Ajunngivikkaluarpoq målmandilli Maria Louise sassarluarnermigut arsaq asserlualaavippaa. I-69. Tuniorallugutaaleraluartut. T-41-kkunni arsartumit arsaq anisinneqarsimammat. Aajuna. Naamik. Annika Christiansen, ungasianniit nammineq misiliigaluartoq. T-41-kkut arsaq attorsimammassuk, I-69-ikkut teqeqquaniit qeqqanoorussapput. Sakkortunngitsumik målereeraluartoq ingerlatiinnarlugu T-41 arpatassiisoq misiliigaluarpoq. Sakkortunngitsumilli. I-69-ikkut periarfissarsiussallutik. Ungasianiit misiliigaluartoq asserneqarluni. Mannguaq Kruse. I-69-ikkut periarfissarsiorujoorput tunnussarluuni iluatsinngitsoq. Mannguaq Kruse qanormita nammineq misiliigaluartoq sakkortunngitsumilli. Karen Brandt arpatassaaneqartoq iluatsitsingajaavipporlu imminullu inorsilaannguarluni. Karen Brandt. Arsaq unitsillualaavilluni illuatungaani Arena målmand kisanngorullugu sakkortunngitsumik. Maria Louise arsaq asserlualaavereeraa arpatassiigaluartut iluatsinnagulu. Karen Brandt. I-69-ikkut målmand kisanngorullugu. Målmandip arsaq attoraluarpaa. Kisiannili arsaq iserpoq, taamaalilluni I-69-ikkut 12-eraarput. Isertitsisuuvorlu nummer 4, Kim Magnar Kleist. Dommerip målini aaqqeqqaarsimammat utaqqeqqaarneqarpoq. Christina Nielsen arsaq qulaatigut sakkortunngitsumik inissilluaavillugu. Arsaq isertippaa taamaalilluni I-69 13-erarpoq. Illuatungaanilu aamma misigigaluartut. Tassa Tina Fogh tunioraniarnermikkut ajornartorsiulaarput. I-69-ikkut presserisariarnertik iluatsittajaaraat. Heidi Diana. Kimerna Kleist. Toqqaannaq målinik misiligaluartoq. Arnaq Borup Egede periarfissamik pissarsingajavippoq. Arpatasseriarnerlu sakkortunaalaarneqartoq. I-69-ikkut målmandiat Maria Louise ungasianiit misiligaluarpoq. Unammisaminit uppisinneqanngimmat arsarneq ingerlatiinnarneqartoq Asiaq Bech Juul periarfissamik pissarsingajavillugit. T-41-kkut qeqqanoorissapput. Christina Nielsen måliinngoqanngitsoq. Eqqissiivilluni arsaq isertippaa taamaalilluni I-69 14-eraartillugu. Tallimassaanngooq isertitsivoq Christina Nielsen. Arnaq Borup Egede iliminut arsarli sakkortunaalaarlugu. Petra Zeeb. Trone qaangiiniarluni arpanniartoq. Assersorsimammagu T-41-kkut frisparkertinneqalerput. I-69-ikkut ajunngivissamik tunioraatilerugaluarput. Arsarli naatsorsornerliulaarlugu isertitserinngittooreersoq. T-41-kkut sinaaniit arsaq aallartissavaat. I-69-ikkut aqqissiullutik tunioraateriarput arsaq kingornukanneq. Anføreriat Heidi M. Jensen. Kimmernaq Kleist. Nammineq sinaakkussoriarluni. Arsarli angumerinngitsoorlugu. Målit inoqanngitsut, I-69-ikkut arsartuusoq Monika Mathiassen misiligunaraluarpoq. Heidi M. Jensen, I-69 anføreriat. Muanamut, Maannguaq Kruusemut. Tunniuteriaraa iluatsinngitsooreersoq, massakkullu. Karen Brandt. Sinaakkussereerluni. Arpaqqinniartoq Kimmernaq Kleistip taliminik assersorsimammagu. T-41-kkut ungasissaanni frisparkissapput, takussuarput una qanoq atorluarumaarneraat. Målittoraarluaraluarpai. Målmandili aamma piareersimavoq. Målit inoqanngimmata Heidi atorluariaannaavoq aammalumi. Målilli sinnerutaaqquinnarlugu. Arsaariarluguli aamma målit suli inoqanngitsut. I-69-ikkut 15-eraartillugit isertitsivoq Heidi M. Jensen. Pingajussaagooq isertitsivoq. I-69-ikkut sukkatseqqapput. Annika Kvist Jensen misiligaluarpoq målillu niuinnarlugit. Karen Brandt. Qangaralluulaaleraluarpoq. I-69-ikkut arsaq tigullugu kingumakanneq målmandiminnut. Tunuatungaanit iniminnik paarlakaallutik periarfissarsiussallutik. Toqqaannarli iliminut tunniussaq iluatsittoq isertinngilaarluguli. T-41-kkuniarsartoq. Annamaaranni tigoraasimammat I-69. Frisparkissapput. Målinik qanittuararsuuvoq, toqqaannaq måleriariaannaavoq. Kisiannili aamma arsaq tunniuteqqaarneqarsinnaavoq, takussuarput qanoq iliorumaanersut. Nummer 13, Annika Kvist Jensen. Toqqaannaq iserterikkani iluatsippaa taamaalilluni I-69 16-eeraartillugit. Annika Christiansen toqqaannaq misiligaluarpoq, måli toraarluaraluarpai. Linda Brandt aamma piareersimalluarpoq. 5 meter, 5 meter. En. Qeqqanungaajunngikkaluarpoq. Toqqarpallaarnaguli. Christine Nielsen, nammineq misiligaluarpoq målilliuniuinnarlugit. Minutsit arfinillit sekundillu 24 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. I-69 16-eqallutik siuaqqapput, T-41 suli isertitaqanngitsoq. Nammineq måleriarnissaminut periarfissaqaraluarpoq Paninnguaq Rosing Jensen målilliuniuinnarlugit. Christine Nielsen måli toraarluaraluarpai. Ainalu. Tassa I-69 presserinerat Taamaaginnarpoq. T-41-kkut tunioraaniarnermikkut ajornartorsiuteqalaaqqapput. Arnarpoq Egede sakkortunngittumik måli arsaq eqqornerliulaarlugu. Måli toqanngitsoorlugit misiliigaluarpoq. Christine Nielsen. Arnarpoq Egede måli toqarpallaarnagit. I-69-ikkut periarfissarsiusillutik tunioraaterujoorput. Uani periarfissaqarluarsinnaapput. Asiaq Bech Juul aatsaannguaq seeqqumigut annerluni anillannikuugaluarpoq. Iserteqqinneqarsimavoq. Arnarpoq Egede ungasianiit misileriaraluartoq. Tunioraaneq ajunngivissoq isertinneqarpoq. Annika Christianseniminngaanniit taamaasilluni I-69 sytteneraarluni isertitseqqivoq. T-41 suli isertitaqanngitsut. Minutsit pingasut sekundit 42 kusannerupput unamminerup naammassinissaanut. Ingernak Kleist qaangiulloriarluni ilaminut ingerlateqqeriarlugu. Tunniuteqqeriarluni iluatsinngitsoq. Aammalu Asiaq Bech Juul. Aajuna periarfissaq. Periarfissaalluarsinnaasumik pissarsingajapput T-41-kkut. B-60-ip. Måli toraarluarpasikkaluarpai Lindalli T-41 målmandip arsaq anisillugu. Kimmernaq Kleist, Christine Nielsen. Ulloq siulleq atanik paarlaasuullattaalaarpunga. T-41-kkut periarfissarsiussallutik tunuatungaanut tunioraateriortut. Målilli inoqanngitsut. Periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq massakkut Diana Sandgreen. Karen Brandt. Tunilluulaavikkaluarpaa arsaq toqqinnerliorlugu. Målit uningaatsiaannarlugit arsaq anisimmagu. Minutsi ataaseq sekundillu 40 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Ungasianiit inissilluaavillugu nummer 8, Christine Nielsen, I-69-ikkut atteneraartillugit isertitsivoq. Arfinilissaanngooq isertitsivoq Christine Nielsen. Massakkuminngaangallartoq unammersuarnermi unammineq siullermi målertaqarnerpaagallarpoq. Arnaq Kraarup Egede arsaq inissilluaavillugu. Målit napasuunut aporteriarlugu isertippaa. Taamaasilluni I-69 nitteneraarlutik isertitseqqipput. Annika Christiansen imminut inersilaannguarluni. Ainalu. Sekundit 45 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Målmand miloriussilersoq Arnaq Kraarup Egede målmand sakassimammagu miloriussiniarnera ajoquserlugu taamaattumik T-41-kkut frisparkertinneqarput. Taamaasilluni unammineq naammassivoq, I-69 nitteneraarluni ajugaavoq, T-41 isertitaqanngitsoq. Tulliullutillu unammissapput UB-83 aammalu TM-62. Tassa paasitinneqarnikuuvugut Kussakkut Ipilussaninngaanniit Aasiannut aallarsimasut, taakkulu kingulliullutik unammiumaarput. Uani ullormi unamminermi siullermi kampens spillerinngortumik toqqaanikuummata mikrofoni qimajaartoornikuugakku uani malinnaaqqaalaarallassuugut. Arsartut imminnut qujaffigereerpata. Arsarluarukkaanni toqqarneqarpoq Christina. I-69-imi arsartuusoq. Arfinileriarluni isertitsisimasoq. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Nalunaaqutaq arfininngulerpat tannequli uteqqissuugut.